Inilah cerita kampung Tumaritis yang tenang, dengan padatnya aktivitas warga berjuang. Banyak langkah-langkah dengan penuh harapan, suasana hiruk pikuk yang tak pernah lelahkan. Ada banyaknya sekelompok pemuda, kerjanya nongkrong dan bersuara. Terdengar gaduh oleh canda tawa, kami siaga untuk jaga kampung kita. Kelompok pemuda kampung, hidup yang sederhana, bermimpi melangkah tinggi. Ya, malam ini itu Arab Saudi vs Argentina. Emang iya? Iya. Tuh kan. No. Ini enggak? Itu lolos apa sih maksudnya? Lolos bolanya. Kalau misalkan dikejar bolanya, lolos bolanya. Berarti kan orang bola satu udah bener rame-rame ya? Kocak ya? Hei, abang-abang. Ngapain sih? Kagak lihat apa nih? Kita mau kursi. Aduh, udah rumah ini. Oh. Biasa orang kaya mah bebas ya kan? Iya. Ya. Gimana, Bang? Hah? Dari kecil. Gue mah langsung gede kalau gue. Dari kecil kita. Saya langsung gede, gue mah langsung gimbal. Bahasa apaan ini? Hah? Abang. Gue mah Bola. Bola. Gue mah jagoin yang ini aja deh. Yang warnanya hijau apa ya? Liga Dangdut. Itu dangdut. Masuk. Ya. Gak ngerti, ini mah bola. Liga dangdut itu iya bang, gua masih ada kan? Lu bawa kan? Ada sih. Mana ya? Tapi tinggal 7.000. Yang bener lu pakai buat apa lu? Beli rokok nanti. Yang bener lu buat pasang nih. Yang nggak bohong ada deh. Ya, begini nih orang-orang miskin. Lu jangan ikut campur. Masangnya 7.000. Aduh. Wah, pada ngapain tuh dia? Wah, pada taruhan bola kayaknya. Gua kerjain. Udah nih. Arab Saudi bukannya merek minyak goreng ya? Apaan sih bang? Minyak goreng itu Sania bang. Hari Iya. gini masih ngecek-ngecek pakai kertas kita dong tuh, pakai tablet. Iya, lipat 3. Kayak kita dong. Jamban emang anak setan, anak setan. Kagetin aja. Pada takut banget sih lah. Kagetin baik. Ronda jaga biar berani. Copot setan. Lu buang-buang ah. Ini gimana ini sama gue? Turun nggak ya? Lu? Urusan lu. Saham apa sih? Investasi tadi. Aduh. Invest apa saham? Pada sibuk ngapain sih? Nih, gua lagi ngecak-ngecak nih. Lu kagak ngerti sih lu. Ini gara-gara ente nakal bener dah. Aduh. Ada banyak. Bokap lu. Lu ngapain lu di situ? Duduk, duduk, duduk. Ini lu. Orang lu iseng doang, nggak ada kerjaan. Gue lu ah. Apalagi lihat. Sono pulang. Ntar, kalau gua jatuh, gua copot. Yang bayar ingat gua gimana nih? Nggak jelas sih anak PRT. Mending kalau menang, Menang. kalah mulu aja. Gua udah punya feeling. Lu lagi mah apa? Ada apa yang ribut-ribut ini? Ya, Ada Pak RT. Oh, Gua lagi beli nasi uduk. Ya, Pak RT. Aduh. Be, ngapain rapi banget, Be? Mau Eh. kondangan? Tuh kumis kayaknya miring teh lu nyukurnya. Oh no, tadi bongki. Aduh. Itu mau ngeliat Mbak Asri. Waduh, mau ngeliat pada ronda lu pada. Bener kagak? Baik, kapan kowe balik? Jandan juga lu. Warung 11. Pantesan rapi banget malam-malam. Mana Tahu nggak lu? wangi lagi. Gue tadi ngeliat Basri. Lagi tuh lu lagi nyuci timun. Be, Be, udah tua pulang-pulang Be, Be. Pulang, pulang. Ini mau ngeliat ronda pada bener kagak. Tadi gua denger-denger pada taruh-taruhan tuh. Arab Saudi nih sekarang nih malam ini pesta Argentina. Boleh, cuma jangan pakai taruhan-taruhan. Nggak Kagak, boleh. Kita mah cuman nonton bola doang ya. Hmm. Yang Benerin. Iseng-iseng Doang doang, doang lu. Iseng-iseng doang. Gua takutnya uang kas dipakai nih. Masih ada kagak tadi? Masih ada nggak tuh? Tuh mana tadi tuh? Yang bulan ini. Wah, beli Ada, ada. Apa? Itu duit yang dikasih buat malam ini beli kopi sama gorengan mana? Ih, Kenapa mau nambahin Pak RT? Gua duit sendiri. Ah, malu kalau begini. Nih, Terusin aja, Pak RT. nah, Kasih Pak RT. Gorengannya ambil ya, atuh. yang penting jangan pada taruhan. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, lah iya lah. Dari pulang pesantren ya? Betul, Pak RT. Mukanya berseri-seri, Masya Allah. Eh, contoh ini. Ustaz Mualaf, Ustaz Mualaf, Ustaz lulusan pesantren. Ya. Saya sengaja mampir ke sini, Pak RT. Terus saya ingin membagikan apa jadwal kajian subuh. Oh, cocok ini jadi mantu saya. Imam masjid. Iya. Salah ngomong. Wah, di rumah masih itu ada bapak ya, kalau nggak ada bu bapak, Paling bapak juga. Ini dulu ya. Biar nggak seret. Shit, man. Nih, Apa itu? Tuh, ada bapak. Mas lupa ini. Jangan gitu. Poin mah tersuka. Bapak lagi nonton Piala Dunia, apa bener tadi ya? Iya, betul. Aduh. Iya nih, ya. Kita lagi Sama. ya, Satu Sama juga. ini tuh. Piala Dunia. Eh, ini Pak Ustadz. Tadi nih si Gondil sama si Boeing ngomongin taruhan-taruhan aja nih. Kasih pencerahan. Astagfirullahaladzim. Dosa, anjir. Apalagi judi-judi bola itu dilarang agama. Itu. Iya, Tat. Iya, Tat. Ini cuma disebutkan doang di. Iya. Tuh. Lagi. Ah, tadi udah gue tawarin ya kan, pakai proyektor punya gua aja gitu. Terus Pada kagak mau. Kerak telur kali. Proyektor ada, tenang aja. Ah, proyektor mah sewak mahalan. Ntar gue beli, tenang aja. Ya elah. Iya, dia mau duitnya banyak. Orang kaya Kaya, bebas. Pak RT. Ya, Saya mau udah jamin duitnya banyak nih. banyak ini duitnya mau. Mau nih, mau. Mau. Gigi buat gua. Eh, Apri. Kamu taruhan juga nggak? Kagak Pak RT, tenang aja. Jangan ya. Iya. Jangan ikutin dia berdua. Mau lihat nggak? Agak saya mau Pak RT. Aduh, gondel. Ini dulu kan dari pesantren. Ya betul. Bisa doa dong. Lu bisa nggak doain? Astagfirullahaladzim. Parah, Apalagi untuk doa-doa untuk menang parah kali. dilarang dalam agama Islam. Nah, tuh dengerin. Oke. Taruhan bola juga dilarang. Parah, Apalagi parah. sampai minta doa buat menang. Bang, kalau lu doain Arab Saudi menang 3-0, nanti lu sebagian kas Apa? sedekah, ntar gue sedekah dari gue dah ke musola. Jadi, Gimana? berarti taruhan kita ganti ke Arab Saudi dong? Nah, Ah, Enggak. tuh coba dengerin. Jangan-jangan duit kas sama duit saya tadi dibuat taruhan nih. Enggak, Pak RT. Aman, aman. Aman, Pak Enggak, RT. 7.000 sih. Oh, oh, benar kan? Enggak, aman, aman, Pak. Ini mah duit saya ini mah. Duit tadi Aman, aman. gorengan. Ada saya kan ya? tadi. Ada ya? Ada, aman. Aman. Mana uang ada, uang Cepet lu. Dedi, uang kas ambil lagi Dedi. Aman Pak RT. Jadi Aman, Suryadi. tenang Pak RT. Aman ya pokoknya. ya. Aman. Aman, aman. Kecil banget setan lu. Yaudah, gitu aja. Saya mau pergi dulu ya. RT. Pokoknya jangan para taruh-taruhan. Ya, Pak Ustadz tolong dijagain ini semuanya. Tenang Pak RT. Oke? Ya. Sip. Ya Pak RT. Aman. Jaga Pak kandang. RT, Oke. Pak RT. Assalamualaikum. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biarin anak di ronda. Gua mau ke warung Basri. Kopinya enak banget dia itu. Sama, dia juga manis. Kepada Bapak RT Robi dilarang memasuki area janda oleh warga. Hei bocah. Diam-diam. Ada anak gua lagi. Bodoh amat. Abraham, pimpin doa Am. Doa jalur langit Am. Baik. Jalur langit. Astagfirullahaladzim. Menang anak setan. RT badung banget ya. Wah, Semoga diberi kemenangan ini. Deket-deket. Wah, grafik gua udah turun ini. Grafik apa sih? Ini tadi, Bre. guys. Tuh, nggak turun sapinya. Kagak ngerti gua. Eh, jangan sentuh-sentuh. Lagi turun begini. Waduh. Darurat ini, Bro. Bekas ronda taruhan ini gimana ini? Astagfirullahaladzim. Ah, pada ngelek begitu. Ya udah tunggu bentar ah. Eh, mana lu? Mau kemana dia? Aduh lo. Mana setan? Aduh, gimana nih? Gol nggak? Gol nggak? Gol nggak? Kan bapak lu. Lu juga bapring, gua juga bapring ini. Iya, setelah gua hilang ini. Tuh, Ngelek, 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 ngelek. bopring, bopring. Lu doain kek. Caur, caur. Semoga kedua tim diberi kemenangan. Kedua tim. Maksudnya satu tim. Sekarang Tim. Kalau menang dua-duanya gimana? Makanya. Gimana coba? Ini apa sih gua nggak ngerti juga. Mana sih yang naik turun ini? Impas, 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 impas. Turun ini. Wah, gol tuh. Ini dikit lagi nih. Ah, dikit lagi. Waduh. Wah, ilah, bapring lagi. Nih, ini. Apa lagi nih, Ini Bang? lo di mana lu? Bawa api ini. Punya dari rumah. Nyoba balu ya? Daripada itu. Coba, lihat deh. Dulu. Coba nyoba balu lu. Tuh. Udah izin belum? Makasih ya. Eh, Jangan. Ini udah bawa bawa kita. Itu udah izin belum? Sama bapak. Ah, udah biarin. Keren, nonton colokan emang colokan. Ya. Amin, amin, amin. Cuma dong bawa ini nggak bawa colokan. Ini bu TV, lu bu colokannya. Dompet gua sama TV gua hilang. Jam, jam. Ini TV-nya. Gua. Lu TV. Ya, Yungkino. Kejar apa lu kejar? Oh, ayo, ayo, kejar, kejar. Eh, bantuin. Hah? Kagak ngomong. Ah, gua kejar. Pangkas repot urusannya nih. Boin aja dah. Inilah cerita kampung Tumaritis yang tenang. Dengan padatnya aktivitas warga berjuang. Banyak langkah-langkah dengan penuh harapan. Suasana hiruk pikuk yang tak pernah lelahkan. Ada banyaknya sekelompok pemuda, kerjanya nongkrong dan bersuara. Terdengar gaduh oleh